Oke lur. Nah ini barusan datang. Nah, quick release untuk selang gun. Jadi dari selang penyemprotan ke gunnya ini saya kasih quick release juga. Lalu untuk mengganti nozzle-nya apa ini Mbok? Nozzle kita apa ini? Punyanya Foamlens. Nah, ini mungkin 1,25 bawaan. Mungkin loh ya, nggak tahu. Saya ganti ke 1,1. Jangan lupa disediakan dulu lur perlengkapannya. Jadi ini kunci ringgis. Ini kalau nggak salah nomor 17 sama ini untuk buka apa dalamannya ini Foamlens ini ya. Saya kasih quick release juga karena ya ini loh nekuk gini. Jadi kalau sudah pakai enak kan coplok semua ditata yang rapi, nggak ada tekuk-tekukan, jadi mengurangi resiko rusaknya selang ya. Oke, sebentar saya tancap holder dulu. Saya ambil selangnya. Jadi kurang yang ini aja, ini belum quick release nya. Biar lebih tinggi lagi. Perlengkapan disediakan dahulu sebelum mulai biar enak. Nah, oke. Ini yang di sini ukuran 17. Ya, 17 sama yang tinggal kita aja. Ya. Nah, buka. Oke, sudah terbuka loh. Nah. Oke, tinggal pasang quick release nya. Jadi ini tetap ini. Oh iya. Weh. Kalau yang ini enggak ada karet-karetannya sih. Kalau nggak ada karetan gini mending kasih slot tip aja. Nah, mending kasih slot tip aja. Di sininya, tiganya. Udah beres, tinggal pasang. Tinggal kencangkan. Oh, jadi quick release nya nggak cukup 111. Kita coba 19. Oke, 19 cocok.
Nah, buat seret sekalian aja. Toh sudah quick release semua loh. Oke, tinggal ini pasang ke selang. Ini juga enggak ada, kasih aja, kasihin slotit. Rapih. Saya nggak tahu ini apa quick release ini awet apa enggak, saya nggak tahu. Nah, ya moga-moga aja awet. Oke, sudah beres, tinggal dipasangkan. Oke, yang ini 17, yang dari gan ini 17, kuncinya 17 ya. Kalau yang ini mungkin 19 juga. Oh, lebih besar, gak cukup 19. Oke, untung gak punya ini, harus dia ini. Oke, jadi ini tadi ukurannya berapa ini? Loh. Oh, itu 17 betul. Kalau yang ini kunci 20 ini. Ya, 20. Tak punya saya. Nah, oke, quick release. Garis ini gan ke ini. Oke, jos. Ya. Sekarang proses penggantian itu. Penggantian nozzle. Nah. Pakai obeng ini loh, agak besaran. Nah, agak besaran ini. Nah, ya, obeng lurus. Obeng lurus, nah, nih, jadi lurus, masukin gini, putar, ya, nah, ya lurus ya. Oke, kita buka. Lalu kita buka. Nah, ini tuh. Nah, ini yang beda loh. Nah, ini yang bawaan putih tuh ya, lebih besar lubangnya, ini lebih kecil. Ya, oke, kita langsung pasang. Apakah sama? Oh, besar.
Oke, sudah saya seretin. Nah, ini quick release nya sudah ada karet. Sudah ada karet yang kemarin saya buat video, ukuran 17. Oh enggak, ini di bawah itu 17. Wah, ini ukurannya 15. Oke, seretin dulu ya. Untuk hasil spraynya kita siapkan dulu. Oke. Nah, ini tetap ya pakai punyanya Lakoni foam lensnya. Udah saya siapkan takarannya nih, pakai punyanya Brush itu kemarin, ukurannya sama seperti kemarin. Terus saya buat 150 ke atas, airnya full. Nah, tinggal hasilnya. Nah, oke, sudah saya siapkan air. Nah, tinggal dicolok aja nih. Diangkat, colok, kipasin. Nah, sudah. Ini. Nah, untuk oke, sukses. Nah, kalau ada kebocoran pasti mesin nyala terus toh. Nah, aman. Oke, kita coba untuk foam lensnya tadi diganti nozzle-nya tadi. Oke, tunggu. Nah, oke, sudah saya tancapkan foam lensnya, sudah beres, tinggal uji saja. Lihat sendiri ya, keren. Loh. Turunnya lama lur, nggak langsung seperti kemarin lur. Ya, saya bilas dulu, coba. Saya bilas lagi, saya coba lagi. Oke, sudah bersih lagi ya lur. Saya agak jauh. Oke. Ini tadi sudah ganti yang 1,1 tadi. Belur, mantap. Nah, ini baru jos. Kalau tadi yang kemarin itu terlalu cair banget loh ya. Nah, kena inilah loh, nggak langsung turun dia loh. Kalau yang kemarin itu cepet banget turunnya, busa-busanya itu. Oke lur, sekian video saya untuk pemasangan quick release dari selang ke gun, lalu penggantian nozzle-nya itu dari standarnya Lakoni ke 1,1. Nah, hasilnya seperti itu. Nah, sudah turun semua lur. Nah, oke.
Jangan lupa subscribe, share-nya lur. Jos. Nah, oke. Walaupun sudah ya 1 2, ini yang ketiga, saya tambahin lagi nih ke sini-sini. Loh. Hanya 200 ml lur. Nggak habis banyak. Memperhemat malahan. Nah, ini yang dicari lur. Banyak seperti ini habisnya dikit. Nah, ini baru jos lur. Loh. Tebel banget loh. Oke, ini baru jos. Nah ya toh, jadi muat semua. Tuh, terpisah semua. Nah, lebih enak, lebih efisien. Nah ya toh, copot-copot enak. Kalau nyambung muter-muter nanti dratnya yang rusak, bisa selangnya yang rusak. Kalau quick releasean semua gini kan jos. Oke lur, jangan lupa subscribe sama like-nya sama share-nya lur. Oke, ini ke mesin Lakoni Laguna ya tetap. Oke, jos kan.